СагаьнагӀа дола сакъердаме дувцараш. Бахана цӀеббац. СагаьнагӀа, из тийшаболх гайна ганз ший баьчох бода яхар бакъ дий хьогӀ? Хаьттад сагаьна йоажжаш йолча наьха говрех цхьа лочкъий дагадехача цхьан зӀамига саго. ЦӀена бакъдолаш да. Мичча хана баха а, из баьчох цкъа шийх гӀоргба, аьннад сагаьна. Из мичча хана а цкъа гӀоргба яхар-м башха дош дацар, кхессад зӀамига саго. Каста ший аьттув ма баьллинге а, дикагӀча говра тӀа а хайна, дӀаиккхав из. Даьла валлахӀ, хьа да хьакхийца. Сенна бар Ӏа сона а, хьайна а ер тийшаболх, аьннад лочкъаьча говра тӀера чукхийтта ностийна уллаш волча цун каста тӀакхаьчача сагаьна. Ай, ва сагаьна, йистхиннав вож. Ӏа мичча хана а цкъа гӀоргба мара мича аьннадар из? Сона-м гаьна вала мича мегар? ХӀанз хьо бахар-м Ӏа кхычоа баь тийшаболх мара бац. Сона Ӏа баьр-м хӀанз а гӀоргбац хьогӀ. Бакъда, баханза-м Ӏоргбац, яхад сагаьна.